Club Junta, building better Africa. Mwatsuka bwanji Amalawi konse kumene muli. Mawa uno lero pa 11 October 2024 ndakubweretserani pano kulankhula kwa Kalindo kuti akuti chani. Mr. Kalindo watsimikiza ndithu kuti ankolo wake akuwanenawo tu ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Iwo sakupeza bwino ndipo ali mwakayakaya. Dzulo sanafune kulankhula kamba kuti anali akufufudzabe kuti chikuchitika ndi chani, koma apa abwera nawo uthenga onse okwanira unena kuti Chakwera sakupeza bwino ndipo sangakwanisenso kuyenda yekha, kapena kuti kuyenda monga yitira monga tikumudziwira, sakupeza bwino. Komabe zambiri imverani nokha mu viyeni ya Kalindo, ndipo osayiwala kupanga subscribe komanso share and comment tuzi namene timalakwisa kuti tikonze zikomo kwambiri. Kapepese kwa Malawi nonse kunena kuti dzulo simunalandire viyeni ya the DC. Munthu ine mundimvesa chifukwa ndinalandira emergency kumuzi kunena kuti ankolo wanga agwa ndipo athamangira nawo kuchipatala. Iyi inali nkhani yomvesa chisoni kwambiri chifukwa kumabwera mafoni osiyana-siyana ndipo sindikanakwaninso kujambula viyeni monga mmene mwadandaulira Amalawi. Ichi mwina muchimvesa chifukwa awa ndi ankolo wanga eni amene asala kuntundu kwathu. Kungoti ndi a general manager a company ina imatchedwa Wirama ya tea imene mukudziwako bwino kumulanje. Mukafika pa mulanje pa boma mukapambana pa Esperanza mukamapita chakunakholu mumafika pa Landadero kenako pa Sayama. Kumapeto kwa Sayama kummakapeza luwo kumene kuli company imene amagwira ankolo wanga, ndipo company imene isilipo yokhatiya iliso ndi maofesi ang'ono ngati kunzuzu komanso kulilongwe ndingoti muzigawo zonse ili ndi makampani mmene mmakhala ngati muli ma outlets ogulisa tea, ndipo ndi company yayikulu kwambiri. Komanso ni munthu amene ali odalirika kumakamaka kumbumba yathu, ndipo ine nayenera ndipo ntati ndikuuzeni ubale umene ulipo nayenera ndithu kukakhala kumeneko chifukwa kumabwera mafoni osiyana-siyana. Ena amati amwalira, ena amati ali kuchipatala. Sokairo kuimba foni ya chimwene yanga kubangwe sinagwire, akukakoma sinagwire, kuimbira anthu akwanjeza ngakhale a MP akumeneko kwanjezako kuti ndi afunse kuti kodi zachitika bwanji tafufuzani, mafoni awo samagwira. Koma chodabwisa nchonena kuti ndikati ndikayimbira makampani maofesi awo ngati kunzuzu kuwafunsa anthu kumeneko kuti kodi mwamva zokuti ankolo agwa kumulanje, anthu akangosangalala. Inenso kumadabwa kuti chikuchitika ndi chani. Anthu kumeneko kumayimba ena nyimbo ena ng'oma, kuyimbira kumangochi, kuyimbira kulilongwe, kuyimbira kuchikwawa kuti ndi afunse anthu kuti kodi mwamva za kuti ankolo agwa. Aliyense kumangosangalala, zayenda bwino, chemapwesera apita, kuyimba kwa anzawo amene akugwira nawo ntchito kuwiramako yatiyo kumulanjeko. Aliyense kumangopeza kuti ali mu ofesi koma mukuyimba zoyimbira nyimbo zili very loud. Komabe ndinakakamizika kuti beli nanga ndikafike nanga ndipanga bwanji popeza amene wandi ankolo wanga eni kufika palunzu inu abale yanga zikukhala ngati zabwino koma zili zomvesa chisoni. Kufika palunzu kupeza palunzu paja pasekedwa pamene pajapo anthu amene amapanga matiru mwawo pamene pansika paja zoyimbira zimayi ogulisa masamba kusangalala pamene paja kuti chemapwesera apita. Zinali zomvesa chisoni. Inali nthawi yonena kuti Amalawi kumene muliko mukanangoyambanso kumandisonkhera ineyo ndalama kundipepesa chifukwa situation yanga ya dzulo inali yovuta kwambiri. Kuchokera dzana dzulo inali yovuta kwambiri situation yanga. Komabe ndinalimba mtima kukafika pakana kumulanje, kukafika ku company ko ya Wiramayo, kusegula pa gate ndikupeza anthu mene mujamo matractor aliyense waayimisa aliyense akuvina
chemapwesera apita atizunza pa kampani pano. Ndiye ndi pamene ndimakumana ndi manager wawo wang'ono chifukwa wina amene amasatirayo atikhala anamutumiza kuchikangawa. Ndiye kuchikangawa koso anthu akapitako kuti akamuyang'ane sakumumpeza, khala anathawira ku Zambia kaya, ati chifukwa chokuti bwanawa ati ndi ankhanza, ati ndi munthu amene akuzunza anthu, akusiyana ndi mabwana ena amene alamulirapo wirama mbuyomu kampani imene yati anthu ankaona ngati uyuyu ati apasa malipiro abwino, azidya bwino katatu pa wiki, komanso nkhani ya fetereza amanena kuti ati nthawi imeneyo alitu munthu wokuti anali field manager, nthawi imeneyo anali munthu wabwino kwambiri, koma ankalonjeza kuti ineyo ndizakangopita pa mpando apopo kukakhala general manager wa estate inoyo, lisaname anthu muzadya bwino. Koma panopa anthu okugwira ntchito kuti akuzunzika kopsa, ti amene wateni koloko sakulandira, nyemba zimene sakumadya, oloko apasa kuti graduate kulibe, china chilichonse chinayima. Anthu akuma estate akati lachitatu lina lilonse amalandira aliyense 50 kg ya mpunga, 50 kg ya ujeni ya ufa, mbwanda pamene ponkhobwe, zonsezo zinatha. Ndipo ati anthu akuzunzika kopsa ku estate imene iyi, ndiye anthu akuoneka kuti sakuafuna. Atitu kumeneko ndiye kuchosedwa atu anthu ntchito, monga mmene akuchoseredwa anthu ku Malawi ame. Chifukwa tu mbuyo muso ati kwakhalapo asogoleri amene amayang'anira Malawi ame, koma ati msogoleri amene alipo ndiye angochosa anthu ntchito. Ukakangolakwisa kha unapita ku DRC, ukangolakwisa ntchito yatha. Kha unapita kukayang'anira kuje ni kuzala nyama, ntchito yatha. Ukangopezeka kuti wachedwa ndi 2 minutes ku ntchito yatha. Oti ame okwanira 300 chakuti achosedwa. So ndi chimozimozinso ku kampani ya chemapwesera kuwiramaku, anthu akuzunzikako kwambiri. Ndi pamene ndaona ine kuna kuti pena pake ulamuliro ukakhala wamkulu pa kampani, uzizichita cheki, uziauza anthu azipanga kafukufuku, azikufufuzira kuti kodi khalidwe langa ndilotani, chifukwa mmene zilili kwathuko kumulanjeko. Ankulu anga auti sikuti amwalira tuyayi, alipo, komano ali ndi nkhaza zofika kuti anthu kumafunira kufa. Ndipo ino amene mmaziwa ankulu wanga, chonde ineyo ndikauza ndekha mwina andiderera, koma ineyo mutengepo gawo muwalangize ankulu wanga asinthe chikhalidwe. Ndipo akanakhala ena kuti ndi anzeru, okha akanangochita resign ku kampani imeneyi, chifukwa mmene ndazionera ineyo mafoni amene achoka kumpoto, mafoni amene achoka ku Eastern Region, mafoni amene achoka kumwera, even ngakhale apa banja pathu pa banja panthu, anthu kumasangalala kwanjeza kuti basi chemapwesera apita basi kusangalala. Even anthu amene ena amene ankalembedwa kuti azigwira kuti ku estate nthawi imeneyo, amene anapita ku South Africa, akumayimba mafoni kumandiyimbira ineyo kumandifunsa kuti ndizoona kuti chemapwesera amwalira. Iyi ndi lesson imene ingapite ngakhale kwa andale, kunena kuti pena bage muzizichita cheki, ndikumaziona, osamalitenga ziko likumakhala ngati lanu. Kunja kuno ndaona kuti anthu ndiokwiya, mmene akuira anthu aku estate ku zikusonyeza kuti ngakhale uloboma la Malawi anthu ndiokwiya kwambiri. Anthu akumayenda okufaifa, anthu akumayenda ndi mipeni, anthu akumayenda ndi nkhawa. Ndiofunikanso ino asogoleri azipani nonse, zipani zonse muno Malawi muzizichita cheki, kodi usogoleri wanga ndikusogolera bwanji ya Malawi, kodi ineyo ngati ndili msogoleri khalidwe langa ndilotani, chifukwa zimene zachitika kumulanjeko za amapwesera ndizoopsa kwambiri. Amapwesera tukutoloko angodwala, anangogwa, koma sanamwalire, koma mmene anthu avinira kumeneko, nkhuku mmene zaphedwera kumulanjeko, anthu kuotcha nyama, marekodi pachitakale paja anthu kumavina pamene paja kuvina. Anthu ena ama estate sanagwire ntchito kuthamangira kukathandizira anzawo kuti chemapwesera amwalira basi. Iyi ndi lesson yayikulu. Munthu amene akuganiziridwa kuti afuna amwalire, ndiye kuti pali china chake chachikulu chimene akupanga anthu asakusangalala nacho.
iyi ndi lesson yonena kuti inu anthu andale muzichiteso reflect, muzione kuti kodi inu amene muli mboma mukuyendesa bwanji, masekta onse anthu akukondwera, kodi ulamuliro wanu anthu akusangalala nawo kapena mungozikakamiza, kusiyana ndi unena kuti mukagwe nthawi yachisankho mukapange manyazi mukayaluke chifukwa chonena kuti anthu ena amakubisirani chilungamo. Chilungamo chimene ndaona ine nchonena kuti boma ili anthu sakulifuna, chipani cha MCP anthu adanacho kukhosi, muzakakamiza anthu kuti akavotere koma asakukufunani, muzapanga mafilimu okuti mubere zisankho koma anthu asakukufunani, kunja uko ndofunika mpange stock taking, muzione inuyo achipani cha MCP ndi asogoleri nonse kuti kodi mukuyendesa bwino zikoli, anthu akukufunanidi, kodi misonkhano ija mmayitanisa anthu ndikumazaza ija amafuna kodi kuti akamve mfundo kapena akalandire ndalama, kodi anthu amuchigawo chanu amene amayimba mafoniso kwambiri kumandiyimbira ineyo anthu akukondwa kapena sakukondwa? Vuto la andale simmafuna kuuzidwa chilungamo, andale mmafuna muzinamizidwa, but the truth of the matter is Amalawi ndi okwiya ndi ulamuliro uwu, ndipo izizi ndiye chilungamo chake. Kaya anthu ena acha apanga ploti yokuti andimange monga mene mwakonzera, ena kaya mufuna ati mundiphe ine, chosangalatsa nchonena kuti imfa simaona kuti uyu ni ndani, ndipo Mulungu ndi dolo anakonza kuti imfa aliyense azifa, kaya ndi presidenti, kaya ndi ministala, kaya ndi mbusa, kaya ndi ndani, kaya ndi general manager, monga mene apangira chemapweseramo aliyense azafa. Ndipo ine ndimakondwera kwambiri kuti Mulungu alibe corruption, chifukwa Mulungu akanakhala kuti is a corrupted person, anthu ambiri ife osauka ifeyo tikumangofa ife tokha, olemera akumakagula miyoyo yawo ku Garden City ku South Africa, ena ku America. Chosangalatsa ndi chimenecho kuti aliyense azafa. Olo ndalama zimene mukubazi, ndalama zimene mukuba mbomamo, siku lina simuzazidya, sizizakuchita ni save, ndipo muzamwalira basi. So amene akukonza ploti yokuti ati akutumiza anyamata MCP kuti ati amuphe Boni Kalindo you're just wasting time you're just wasting time, chifukwa aliyense azafa. Ndiye ndinangofuna ndikulangizeni inu anthu andale kunena kuti mukamakhala muziko muno muzikhala mwamtendere ndi anthu, muzikhala bwino ndi anthu. Tayi zina mbiri ikamayipa ndi kuti china chake choyipaso chikukusatira, chifukwa mmene achitira react a Malawi pa nkhani ya mkulu wanga chemapwesera, mkulu wa manager wapa Wirama Kumulanje, kampani yati zadabwisa ziko, malomo kuti anthu azilira kuti chemapwesera amwalira, anthu amasangalala. Iyi ndi lesson yofunika ipite kwa azibusa, ipite kwa onse amene amayang'anira makampani osiyana-siyana, mabwana amakampani osiyana-siyana, zikhani bwino ndi anthu. Ena atu akufera mmakampani momo kuzera kwa awa amakonza ti, kungokuthiriyani katame kinu mwapita chifukwa cha khalidwe lanu. Muzichite cheki kodi mmakhala bwanji ndi anthu anu, kaye ziko, kodi ziko mukukhala nawo bwanji anthu. Tayi zina munthu kuchita resign zinthu zisanafike povuta, siumaonesa uchisiru koma zimaonesa kuchenjera. AUTM muli bwanji AUTM, ndafuna ndikuuze nikunena kuti anzanu anali pa meeting inalizana, ndipo agwirizana kunena kuti candidate wawo amene ali ochokera kubomako ampase 3 biliyoni. Kuteroko kuli 3 biliyoni imeneyi muziwe kuti ndi ya convention. Kuteko kukagudwa madelegacy ndicho linga kuti mbiri ingomveka kunena kuti UTM yaphatikizana ndi MCP, akungofuna kuti zingomveka kuti UTM yaphatikizana ndi
MCP. Komanso kuli chipani china cha mphamvu chimenenso chapasidwa 5 billion ndi cholinga kuti anthu azimva kunena kuti chipani chija chachikulu chija chaphatikizana ndi MCP ndi cholinga kuti akawerenga mavoti amene ali ku UTM 1 million plus yawowo akamapanga matax yawo obera zizagwire. Ndiye nafuna ndikuuzeni madelegesi muguliridwa magalimoto, muguliridwa nyumba, ena anomupasidwa ngongole zoopsa, ena anomupasidwa ndalama zoopsa, koma zimenezi ndalama zapereka ndi chipani cha MCP kupereka ku UTM. Paja UTM ija ilipo ya mitundu iwiri, pali UTM genuine ndiye pali UTM ina ya fake imene ikumagulidwa ma uniform, nsalu ndi ma t-shirt ku China ndikumava zika anthu koma ali achipani chawo cha MCP. UTM imene ikulandira 3 billion motere kuti ainu makandidate ena ainu musamale. Iyi ni nkhaniso imene ingapite kuja kumachedwa kubanja la achilima kunena kuti ngati simutuluka, ngati simuchita save chipani chanu, ngati simuchita save zina la mamuna anu maimere chilima, muziwe kuti UTM ija yathera pompo. Uwu ndi Somali wosiriza umene ndikulankhula, ndipo nkhani imene sinizalankhulaso kunena kuti ngati simutengapo mbali, ngati simutuluka amayi, kwatuluka 3 billion yapita ku UTM B. Paja UTM ilipo A ndiye kuli B. UTM B yalandira 3 billion komanso chipani chijacho chazana chija chalandira 5 billion. Anthu amene apanga mgwirizano ndi MCP. Ndi uthenga wanga omaliza ndipo sindizanenanso chifukwa muzanditenga ine ngati wapa chikamwa, koma ndingokulangizani kuti ngati mukufuna legacy ya amuna anu, legacy ya chilima kuti ipitirire, tikunena kuti ife Amalawi okonda dziko lathu, diru ndi mere chilima. Ngati simutuluka amayi, you must forget. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.